Alala mai lalo whamal mole. O aso ua mawai, sa tātou whailoai, isi utila mauru la, sa tātou piama, a o le nei wa tātou whisila whai, i le awa whatawhata, tulou lava. O te tula i atu e whai au mawhafonga, o Afioga i tamaita i sā o le tuainga sā mō, po tapo sā misionari o le tuainga o Maria. E whaawheiloa i ma whaatalofa i lau Afioga le tamao le puleanga. Lau Afioga Akiepikopo, Mosese, Vitolio tui. Ua mamalu ma mawanunga le ne yaso i lo whaatasi mai. Le paia o le tuainga sā mo na Tofiga mamalu. Afioga i ari felela matamaita i sā. Ua whaatasi mai le nei tai au. Afio mai matala mai a au. Ma loro soifua manuia ma le lange mama. Whaatalo whaatufoi i Afioga ati akono ma li fesosoani ma o tau whalatua. Susu mai matala mai a au. Le paia ma le mamalu a inga ngalua o le Afioga e a Sister Maria Tolotea. Ai mai se lātou na malanga mai inu o mamao. O na olo o tau wale lofa ma le anganga whai Taulaga. Afio mai matala mai a au. O tau sā ma whai ngā, o paia ma mamalu, o le a lea whea is wha matalanga. Awa o paia ma mamalu, o ta oto a o se aro. Ina nei le soolo titi, o na vea lea mau lape i le tā mawhitanga. Tau ina o whaape atu, Afio mai, susu mai, tala mai au, ma lolo soifua maua, ma le langi mama. O le aso soifua i le Afioga a Sister Tolotea, e a toai lona se lau Tausaga o lona soifua. Whapea foi o na whaeloga ina ai le valu se fulu Tausaga o lana au nanga whaatamaita i sā misionari o le tuainga o Maria. Se yo tātou patipatia ma whaafo i le vi inga ma le whaaftai i leo tātou tapa au sili i le langi. I lana pule whaasoifua e ala i lana au auna. Ai me se foi o lana tautua i te tono o le Samo. E le ngata i lea o le taulanga soifua a ainga ngalua. Nuu mafio anga, ai maisel e kalesia. Ia vi ia le li, manuia fofoanga, wha moe o le ne yaso, whaftai. Le suafol tama, Malaeulu, Malaeanga Paia. Ia whatasi le li mautou. Ia whatasi o ia malomana. Tai lau whionga Sister Jacinta, me oi masui o le ainga, Sister Tolotea, le ainga lona nuu, ma le ainga tamaita isa ia. O mai la ia, tātou mua ia mua o, whai fia le nei Taulaga Paia. Amu ia foi Maria Tolotea, e paulo na soifua, le nei vai taua e mese, le octave, o le e seta, o le vi inga, ma le pese oli lava le angava, o le valu aso nei mai le asa o le e seta. Valu spulu Tausaga, vai malima e ala le Tofiga tamaita i sā, se lau Tausaga, fai mea alo fai le atua. Ia, pati e tātou le, anga leo le atua e tamaita i lea, le taupou lea, le Taupousa lea. Alelui foi mo tātou te ulima. Ma si ainga, Samo Sister, ma si ona ainga.
lona whaasino manga, ia, whaasino I oi. Malaeola mana fuanga I ele mawhanua na tupunga mai ai. Ai a mata le nei taulanga, o le ale tātou fia, e mua I malaeona tātou to ele ma whātou ese, whai atu le tu e whaamangalo o e maa, whaamangalo ni teimi na oke aile Taupousa lea, ia vei tātou malawa o suli o nei sākala me Tapaia. O te tau I le atua, I alofa mai a te tātou le tua e ona le mana uma, whamangalo tātou mai a tātou angsala, ma tai tātou I le ola e whawawau. Amen. Lo mātou tamai tausanga taitasi,
Mātou te whamamanu le toe tū manu mano o lo walo. Na umai ai ai mātou o lo nu o lau whanau. Le fia fianga ma le oli oli le nei vai tau taua. A fio mai e whapa i ai mātou le nei tai au fau. Whapa i era i sista mani e Tolotea. Lo na valu spulu Tausaga o vai malima mo lau o fio. Se lau Tausaga o e whai malofa i lona o la malona Soifua. A mai mātou te patpatia le fia fia le nei Taulaga Paia. O la mātou o le ngalea o nau keli solo mātou ali. O le urua e forfolanga, ma le tusi a ngā luenga. O le matua o le whaitaunga. O le mea wa ia te au. O te avatu lea ia te oe. Le suafa o Iesu. O te whai atu ai. I nā e savaria. Ua o hae whātasi Pēteru. Ma Ioane i le maru maru. I le itu la e whai ai te talo. O le itu la lea le toru i le afi afi. Wa ave fo i le tasta wa pipiri talu i na whanau mai. Wa tuida o ia e i rātou i le aso e whaiso i le whaitutoa o le manu manu. Wa ingoa i le mātango fie. E whātonga atu ai se me alofa. I e uru atu i le manu manu. Wa iloa mai o ia o Pēteru ma Ioane. Wa uru atu i le manu manu. Ona whātonga lea o ia o se mea alofa. Ona pura toa lea o Pēteru, ma Ioane ia te ia ua whape atu. Whaia mai ia ia te i maua. Ona nau mai ai lea o ia te i la ua. E whai, ma se mea mai ia te i la ua. A ua whai atu Pēteru, e le ai sa a rio, po se auro, a o le mea o ia te au, o te avatu lea ia te oe. O le suafo Iesu Keristo, o le Nasareta oe. O te whai atu ai, i nā savaria, o na ia tango atu lea ia te i la ua, o lona 5 taumatau, ma whātū ia te ia i runga, o na whaamalosia loha lea, o na vai ma ona tapu vai. Wo oso ia i lunga matu, ma savali foi, wo uru whaatasi foi o rā ua, i le manu malu, o lo savali ia ma oso, ma vivi i atu i le atua. Wo iloa mai foi ele nuu uma, o iai le leo, o lo savali ma vivi i atu i le atua. O na lato iloa i lea lava, sa nofo le whaitutoa, ma atango fio le manu malu, ma whaatonga atu, i mea alofa. Ua matua ofo i latou, ua se ngia o latou mauli, i mea ua oo i a te ia. O le upu a le alii. Ua tumu le lalalangi, i le alofa o le alii. Ua tumu le lalalangi, i le alofa o le alii. Vivi atoto i le alii, aua le lava o ia, aua e whapapau la balona alofa. Oi se na te mawhai ana tau atu e mea mamana le alii. Oi se na te whai loa o na viinga o malava. Ua tumu le lalalangi, i le alofa o le alii.
te mai a te au. E tusa malofi na ngalo alofa i o te ngata. Ia e asi mai a te au, ma lau whalotanga. Ua tumulangi, i le alofa leali. O matonga salatua ma matotama. Wa mio fapio pio I mato, wa mato wa mio leanga lava. Elei ma fafa wa mato tama. Io vaenga io kipito. Elei mana tuai lato le tele o me alofa. Awa fofa le talane o le sami ula ula. Ua tumulangi, I le alofa leali. Ua tumulangi, I le alofa leali. Ole asolene wa faya eleli. Ia tato oli ma fia fiai. Ia whatasileli mautou. O le whalawhalanga mai le vangalia paia luka. Evangelia paia luka lonam tau po luas fulmalifa. Faiu po fulmalitolu fa waul tolu fulmalilima. O le matua wailoa o ia e la ua ina o tofi le areto. Fauta foi o le toalua o ilantou I le aso I le ai o e mau le ingoa. O lo lava ma Yerusalema pe fitu maila. Sa fetau taltalai la ua ia mea uma wa faia. Ua la fetau taltalai ma fesu e ai. O na whaala talata mai ai leo Yesu. Ua o fantasi mai la ua. A ua puni tia o la ua mata. O leo wa leilo ai o ia e I la ua. Ua fetala yatu o ia yante I la ua. O a ea ia upu o lua felafo ai. O lua sava vali. Ua tutu I la ua ma mata wha noa. O le tasio I la ua ingoa ia kaleopa. Ua tali mai ia te ia. Pena oe ea lea au mau Yerusalema. Ma le leiloa mea na tupu a iona ponei. O na fetala ia tuaile o ia ia te I la ua. O a mea. O na la fai mai eile ia te ia. O mea ia Yesu le Nasareta. O le profeta lea sa malosi mea na na faia. Antoa mana upu I luma o le tua. Ma le nuu uma. Na tuina atu foi o ia e o tanto o si taulanga sili ma fai pule. Ia whasalaina o ia ia oti. O walantou whasa tauroina o ia. Sa mātou wha foi. O ia lava o le atongi o laina Israelu. Ai le ngata ia mea uma. O rona tolu aso le nei. Talu na whaia o nā mea.
Au mātou wofo lava I nisi whawhine o I mātou sai le tunga mau le tawhawata. E le iloa I lātou lona tino au a lātou o atu, ma whape atu, wa iloa I lātou angelu na whaali mai, o e na whai mai ua soifua o ia. O isi foi o I mātou na lātou o le tunga mau, ua whapea foi o na iloa I lātou, pe o na whai mai ai o whawhine, ai le iloa I lātou o ia. O na whetala I atu leo ia I ate I la ua, o tangata vālea, ma loto whaingatā, o na talitonu I mea uma, o whai mai ai ele au perfeta. E le te tau ea na ti ngā le ke riso I mea whapena, I le o ai o ia I lona mamalu. O na whamatala I le ia I ate I la ua o mea, ua tūsia I ate ia I tūsi uma, wa amata mai a Mosese, a toa ma le au perfeta uma. Wala tau whala talata atu I le ai, wala tau o iai, au ia wanga atu peisa I a alu loa. A wala pulu nau nau I ate ia o whampe mai. Tātou te nofo mai maa ua nei, a wā tau nganga ifo le la, wa lanta I le afiafi. O na urufale atu leo ia lātou te nofo, wa ta oto o ia tau mafa whaatasi mai la ua, o na tango ai lea I la areto wa whaaftai wa tofi, ma vatu I ante I la ua, o na pupula ai lea o la ua mata, wa la I loa o ia, a ua mou o ia na ia I la ua. O na lafe tau tatala I ai lea, ele I mu ea o tā loto I te tonu ia I tā ua, ina ua whetalai o ia I ante I tā ua I le ala, ina ua whaamatala mai foi o ia o tusi I ante I tā ua. Wala atu tu I lunga I lea lava I tu aso, o toe foi atu ai Yerusalema, ua mau atu foi I la ua to sifulu male to atasi, ua whaapoto whaatasi mai na I ante I lantou. Whaapea mai lantou, e moni ua toe tū le li, o whaali foi o ia I Simona. O I la ua foi wala whaamatala atu mea na whaia I le ala, mona ua I loa foi o ia I la ua ina o tofi le areto. O le tala le ia le ali Tausaga kurka ko fai pese ka maile pese fongale le ngausore avelo ola more fa more
angavanga ngai aso markai au. Le kamaika i le kaupou, le afionga i a sista, Maria Tolotea. Ave lo naola, mo le atua malana tala lelei. A valus pulutau sanga, o e tā le mata le vai o le whaatutua, i le au nanga e matautia, e mata las, e au le leima mata ngō fie, i lumo le atua. A se lau tausanga, fai mea lo fai le atua ia oe mau, wal ko kele o kako ele o se lau. Amu ia oe Maria Tolotea, ka fia o i ngā meua e o i ai. Se lau kausanga, i le ko kele ngise au sia. Ai se a, e wha au le kua ia ke oe Maria Tolotea. Vai le leanga o uso ia ngā. Lawo o ai le whaka le celebrate o makelika le ngā muli a kumeta. A kofo se lau. Ka fia Samoa, aka ke o se lau. Elisa peka le i o se lau. Wa, euri. O le si me wha au awai, o le maa ngai ai o whai kaunga ngehias. Le evangelia ma le whai kaunga mua. Speak to all of us. A lewa maku, mai le kako maku parapala ene. Le asau koe kufo, mo kako malava. O le ane meu kako mau. Ke liso to e tu manu malo. Ke liso to e tu manu malo. Vai whamai pe ke loma. Le so angel whai kaunga mua. Koe le maa ngai or karia pe ke. Uso, ele ai sau kupe, lai se mea. All I have, o ke liso manu malo, o ke wakua ia oe. O ke le maka ngō fia o le whaikaunga mua. I give you all I have, and all I have, the risen Christ, and I'll give it to you. Le ngakupo i wawenga. I ngai lima sfulu aso kako ka momo e le vai kau o le koe ku. Ngai whai valu aso le octave o le Easter. O le angava le mo kako. O a mea kako ka vale o fale. Ai sili aku le mea lofo le seka. O ai ke liso to e tu manu malo. O le pesta ngai ke avea. Mo kako ainga makua oi. Makako e kalesia. Ka ke fiu e ave mo mea fungai e koe uma. Aia ave por kengelea. Leanga ave ngā le Yesu alang. Pia le i oke. Pauleo ka posai le oke o kolke a. Oke kulua o ia. E fole ngorken sa fokula fai le sai. Kulua farangika, o e siri farangika e kulua korkea mo le oke. Ia pe okea, oke mai whaasamo a oke le makua e alofa. Ia, awa angaleanga sista e longa e o le selau. Ia le wafai me alofa e le. Ia, le o langa kalungo masangia o le kaposa le awa. E ta whakakanga o marikaurua popori amu. Ele se le awa a kolke. O ia, ulo wale au le awa ale iwa mawa kuta ulo pure me kolke o sa foku ngai. Ma lo kolke ia e wanta sen foi la o ka sa foku. O le evangelia le so. O le maa ngai a kou sila fia uma. E maua uma ia kako. E vevesi loa kako sola. E vesi lola au fai pese le koe au fai pese le skoke. Fei kai pese por ka pese por le si fingele nga ngofo fakas. Ile au fai pese. Mafkanga ki nga o le au loku. Si lo fongo au loku ke au loku le si au le loto. Le baila. Uso solar ko luole away from all le kafafo
ma le vevesi e Jerusalema, wa le se wha moe moe, o e le ngaru koe au mai, koe alu a ia le Eucharistia, koe alu le upo le kua e koe au mai, le anu mengu, e le momoe, ngā le uma mai sole, waka wale ake, koe angi Jerusalema, le anu mengu, koe vaku Yesu, i le ko sfurulua surkasi, ma ki ngā laela lafi, e wha amalosi au, la men koe fo i er ko lua le, to confirm that the reason that Christ is risen. Koe ka ule mafkanga. Ai lor kako angava fonga. Kako wola fale au loku fale makanga luenga fale pikongu. Kako vai malima. A mai le whaka i ka ingan ka mai ka isale o mali e kolokea. Ma le pauana mea alofa kolokea i kongo le samo. Ma mea nganga lue ai, ma si kia solo ai. O le vai malima, ma presen ke liso manu malo. A lele o fai mea alofa i le. A le o kako o mai ngai yaso. Ai sea, somewhere, somehow, we connected. Mor ka mai kai sale. Wai le maanga ia sister kolokea ko kele o. Le au no fo voto i kua inga e fio ka mai kai sale i o kele la uos kaulanga e o mai e. E sangi fia lele manu sa mo i tu fia lo waso. E mimika mo oe. E umangei la koe whaafaua o voto pea uma o kala i e whai. O kale maanga i a wa o me e whai whapea kai ka or suka sanga whai. A lau se lau a le whaafaua. That's us. Kako religious life, we keep renewing it. E leima se kangaka kapo sa se pakele as felelo, ske a kongo so soangi fai. I've got it. I have it all. Never. E whaafou ma top apple kako credit sok. E ma losi kako au nganga. Ia i uma mea ngafi mkalaku a ngafi a koe whafou. Ala whafou ngale ua mai. Ua manu malo ke liso le la awar kaluse. Ua sapi ai kako. Mauar kako ai. Kako ke mimika mafia ka ngaka ai. I mea kako ke mio ai. Mauso a ka ngaka kako savalingo le ngeo le kanga. Au kako mimika la mo sista Maria Kolokea. O le fimle kusi kuai o le vivi i lo loto i le di. O le kako pese fona. Fa maile salamo whakalia i ngei. Ua kumu le lalolangi le anga le lei o le koe sa o le. Kumu fo i ngei sau fa inga le ngei kai o fau. Onga o le anga le lei o le kua. Ia Maria Kolokea. Longa ainga kamai kai sam kako uma. Longa ngu and everyone gathered here. E mori mau le anga leo le kua. A le alfe au mo kako. A ua le kukupu loa pe fea kako walk away. We stay put and present Yesu manu malo. For my pekelo, brother, I have nothing. All I have is the risen Christ and I will give it to you. Kupu le miracle. E whia kako whapea ngā uma, ai a se māngai, te kawi au lea kisi a waku Yesu mo oefe. A mailau Yesu, a waku lau Yesu mola, ka ke whiue ai Yesu nei, a so pe a kako whapea ngā. Ka whewhe e, pe a kako mio whapea ngā. Ia, e iai a whawhika uri malu i kau, ngālanga so solar ko rua lei, e mau ko mai a ka o ka ki o le me ves o le nganga ko nganga ko mai ki le fie la me nga ves are fa mai Yesu ko oi present oi mio me nga ba le manga yo fai ka mo lo waso sister ia fio mai ko fa fo wa voto ka lucia ia ko e poco i le se la ka sa fa fo un voto le la fa ngai. Itasto Paia,
Malaeulu, Malaeanga Paia. Vows Tolotea. Toua Lewa ngā luka. O te whapowina ai o kōtia pūhau. Ai loko taupou. Leo si tai. Mai loko mativa. E pura ina aia o te tausia. E whatatau. A tula whona whaawai. A tapo sa misionari. O le tau o le tua aina o ngā ria. Te ani ie, o e le whaamaoni. Le e whaatotoa au. I te tongu ia te oe. Ia te au. I le ngā nuega, na e amataina. Mali aero tina ngā loka. Wa whaatoa. O la oe lea. I la te tara ta hofi ngā wau. I le alo wau lo walo. Se ia o i nā toi aki o mai. Amen. Oh, Maria, my loving mother, I am entirely yours. By your powerful prayer to God, assure my life eternal. Oh, Maria, Mater amabilis, tua supplici potentia, Sister Maria Tolotea, I, on behalf of all of us gathered here, congratulate you on the renewal of your vows of obedience, chaste, and volunteer. Sang koi paisoke ua te malo ko sang. Bless you in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Se pati Mosese
tātou tutulai mō tātou Tausaga, pala waike. Let us pray. We pray for the Church, the Holy Father, Pope Leo XIV, Archbishop Mosese Vitolio Louis, Tui, bishops, priests, and all those who exercise leadership, that they may guide with gentleness those entrusted to their care. Lord, hear us. Lord, hear our prayer. For all civil leaders, that they may lead in a spirit of selfless service and show mercy and compassion to the weak and poor. Lord, hear us. Lord, hear our prayer. For peace in our hearts, our families, our nation, and the world, teach us to trust that God's infinite wisdom will bring beauty and harmony out of our chaos world. Lord, hear us. Lord, hear our prayer. Ia tātou talo whaftai le atua, mō Sister Maria Tolotea. Ia avea le whaamaoni o le atua Martina Paia o Maria ia te ia i le selau Tausaga o lon Soifua tautua. E avea mapuna o whaamanuianga o vokasio mo le tuainga sa mō ma le ainga malisi. Ai maisel e kalesia o au. La tātou o lenga lea i leli. Ia tātou tausia a hinga umaraulangi. Ai maise le a hinga o Sister Maria Tolotea. Ia tapu e le atua soifua to e tū manu malo. Ia ngangam finangalo mātua. Le whātua, le wha moe moe. Ai maise le alofa i le atua mauso a tangata. E whausi ai ni a inga kerisiano wha maoni. O la tātou o lenga lea i leli. Tātou talo whalolongo. Mō mana onga lo lo finangalo. O la tātou o lenga lea i leli. Tawalunga tātou Tausaga whala waitele. Maria ngā malu. Lo solo fanga. Moe au. Mata usi bea. Via Maria. Malama o nau keliso, lo tātou wali i. Amen.
Ai ngole tua i o tau talo ne tali leia la tātou taulanga e le tua le tamai ona le mana uma. Ie talia mātou talo le ali ie, le nei whai ngā taulanga e lau o fio. Ia mau ai se ai o i mātou le ola whaal tangata. Ma mau ai le whaola tanga i le tino ma le mawhau. O le mātou talo lea, o nau ke li solo mātou ali i. Ia fatasi le ali imoto. Ia fatasi o ia maloana. Ina si ai o toloto. Ua matasi ai. Ina si tātou whaftai, le alilo tātou atua. E tō, e
matau le alo mātou ngā luenga o le whaolatanga. Ao mātou mimita ma whaafitai I lau a fio, ai meite lava le nei vai tau tāua. I le whainga taulanga lo mātou whaola, wa vea ai ke liso ma le mātou pāseka. O ia o le tamai māmoe. O ia wa ve seanga sala le lalangi, o lona maliu na whasi o tia ilo mātou leanga, a o lona toe tū, wa mawai mātou le ola e whaavau. Mafuanga ia mātou whātasi māngelo mārakangelo, au pai au mai le langi, au lātou suina la lātou pese whai tumau, o lovi inga. You are indeed holy, O Lord, and all you have created rightly gives you praise. And through your Son, our Lord Jesus Christ, by the power and working of the Holy Spirit, you give life to all things and make them holy. You never cease to gather a people to yourself. From the rising of the sun to its setting, a pure sacrifice may be offered to your name. Therefore, O Lord, we humbly implore you, by the same Spirit, graciously make holy these gifts we bring to you for consecration, that they may become for us the body and blood of our Lord Jesus Christ, for whose command we celebrate these mysteries. On the night he was betrayed, he himself took bread, giving you thanks and blessing, broke the bread, gave it to his disciples, saying, "Take this, all of you, and eat of it. This is my body, which will be given up for you." Similar way, when supper was ended, he took the chalice, once more giving thanks, said the blessing, gave the chalice to his disciples, saying, "Take this, all of you, and drink from it. For this is the chalice of my blood, the blood and a new eternal covenant, which will be poured out for you and for many for the forgiveness of sins. Do this in memory of me." Ole misteri ole fatuo tua. Therefore, O Lord, as we celebrate the memorial
of the saving passion of your Son, this wondrous resurrection, ascension into heaven, as we look forward to his second coming, we offer you in thanksgiving this holy and living sacrifice. Look, we pray upon the oblation of your church, and recognizing the sacrificial victim by whose death you will to reconcile us to yourself. Grant that we who are nourished by the body and blood of your Son, and filled with the Holy Spirit, become one body, one spirit in Christ. May he make of us an eternal offering to you, so that we may obtain inheritance with your elect, especially with the most blessed Virgin Mary, Mother of God, with your blessed apostles and glorious martyrs, and with all the saints on whose constant intercession in your presence we rely for unfailing help. May this sacrifice of our reconciliation, we pray, O Lord, advance the peace and salvation of all the world. Be pleased to confirm in faith and charity your Pilgrim Church on earth, with your servant Leo XIV, our Holy Father, Mosese, Vitolio, our Archbishop, all bishops, all the clergy and the entire people you have gained for your own. Listen graciously to the prayers of this family whom we have summoned before you. In your compassion, O merciful Father, gather to yourself all your children scattered throughout the world. To our departed brothers and sisters, and to all who were pleasing to you at their passing from this life, give kind admittance to your kingdom. There we hope to enjoy forever the fullness of your glory, through Christ our Lord, through whom you bestowed on the world all that is good. Through him, with him, in him, O God Almighty Father, the unity of the Holy Spirit, all glory and honor is yours, forever and ever. Tato talo male falang lang male tama le talo na o keli so moi tato.
grant peace in our days, that by the help of your mercy we may be always free from sin, safe from all distress, as we await the blessed hope, the coming of our Savior, Jesus Christ. Lord Jesus Christ, you said to your apostles, peace I leave you, my peace I give you. Look not on our sins, but on the faith of your church, and graciously grant her peace and unity in accordance with your will, who live and reign forever and ever. The peace of the Lord be with you all. Turn to the one next to you and say, I love you. Love you. Behold our risen Christ, who takes away the sins of the world. Happy are we who are invited to the supper of the Lamb. Lord, I must my soul shall be healed. May the body and blood of Christ bring all of us to life everlasting. Amen.
Ka siarkala e ka o whai e. Ka walunga i ringe i aso maa ngaia. O le whaafkai. O le pestarma. Whaafkai, whaafkai, whaafkai. Ia tātou tatai. We pray, O Lord, that the reverent reception of the sacrament of your Son may cleanse us from our old ways and transform us into a new creation. We make this prayer through Christ our Lord. Amen. The Lord be with you. And with your spirit. May Almighty God bless us, the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. The Mass is ended. Go in the peace of Christ. Alleluia, alleluia, alleluia. Thanks be to God. Alleluia, alleluia, alleluia.